Kalau kita benar-benar merasa sebagai hamba Allah, maka syukur itu mesti paling kental dalam diri. Masih dapat makan walaupun lauknya apa, sebarangan, apa saja yang boleh dikawankan dengan nasi sudah cukup baik. Dibandingkan nak masak kurma, nak masak rendang, nak masak apa dan sebagainya. Sebab itu kita katakan jadi orang susah itu kadang-kadang sangat menyenangkan dalam banyak hal. Okay? Tetapi kalau jadi orang kaya, kita kadang-kadang banyak hal-hal yang menyebabkan kesulitan. Nak makan saja sulit kalau mereka sudah merasa semua makanan lazat yang pernah ada. Tapi bagi kita yang Allah bagi sikit rezekinya, ataupun Allah bagi ruang-ruang di mana kita tidak sempat merasa semua, kita masih sangat menikmati apa saja yang kita temui kerana pilihan kita tidak begitu besar. Ini kekuatan. Sebab itu kita katakan dibandingkan proses bercuti atau riadah untuk orang yang banyak duit sampai tak tahu ke mana nak pergi, ke negeri mana nak dilawat, apa ke tempat mana nak nak bercuti. Tapi bagi kita yang tak begitu banyak duitnya ni, sampai di tepi pantai saja, sampai di tepi tasik saja, sampai di tepi sungai saja, Allah sudah merupakan satu nikmat terbesar untuk kita dan anak-anak. Kita berkelah bakar dengan pakai apa kita kata kayu-kayu ranting saja, membakar ikan, membakar kerang, apa-apalah yang kita nak, yang kita mampu beli, itu sudah merupakan nikmat terbesar dibandingkan ada orang nak makan apa kita kata daging salai cara Arab, cara Parsi. Ini kadang-kadang kita kata kita lupa nak bersyukur. Oleh itu sekali lagi mari kita kukuhkan kesyukuran kita ke hadrat ilahi atas segala nikmat kesihatan, nikmat umur, nikmat boleh lagi beraktiviti, boleh lagi masuk dalam mendengar tazkirah. Ini merupakan satu daripada yang jangan dilupakan untuk mensyukurinya. Ingat apa modal bersyukur? Orang yang bersyukur itu bukan sebut di mulutnya syukur, bukan kenduri kesyukuran, bukan buat majlis, bukan tiup lilin. Orang yang bersyukur itu orang yang menambah ketaatan dan kedekatannya kepada Allah setiap saat. Setiap kali dia bersyukur, bertambah ibadahnya, bertambah taatnya, bertambah dekatnya dia dengan Allah. Ini modal syukur. Okay, dapat banyak syukur, dapat sikit sabar. Sebab itu dua benda yang paling mahal. Sebab itu Sayyidina Ali pesan, kalau kamu tak ada syukur, bermakna kamu lupa nikmat. Kufur nikmat tempatnya di neraka. Kufur nikmat. Bila kita sebut nikmat, bukan duit saja, bukan makan saja, bukan kesenangan saja. Okay? Ada sahabat itu syukur, itu namanya rezeki. Itu bila kita kata rezeki yang patut disyukuri, pertama sihat badan, kedua masih ada umur, ketiga masih boleh lagi beraksi sebagai ahli keluarga, ketiga masih lagi punya sahabat dan kerabat di keliling, masih lagi ada ruang untuk kita buat ibadah, masih ada lagi lebih ruang untuk kita bersedekah. Ini merupakan rezeki-rezeki yang paling mahal, yang kadang-kadang kita tidak merasa itu mahal. Kita merasa buat sambil lewa atau buat bila sempat, bila teringat. Tapi dari hari ini kalau kita benar-benar bersyukur, kita berjuang habis-habisan untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk menambah ibadah kita, untuk menambah ketaatan. Ada orang ibadahnya banyak lalu dipanggil ahli ibadah, tapi ketaatannya tidak tebal-tebal, sama je. Ini pun satu masalah juga. Saya dah solat dah, okey lah tu. Dia tak pernah fikir solatnya dia terima atau tidak, solatnya sempurna atau tidak, solatnya atau makninahnya lengkap ke tidak. Ini kekuatan. Surahnya hafal ke tidak, betul ke tidak bacaan Fatihahnya. Maka orang-orang yang sentiasa bersyukur, orang-orang yang sentiasa menambah ilmu dalam apa cara sekalipun, tengok YouTube ke, tengok buku ke, tengok ceramah di masjid ke, di surau ke, di mana ke, yang sentiasa menambah ilmu, pasti Allah tunjukkan jalan paling dekat kepada Allah. Sebab itu salah satu tanda seorang yang nak dekat dengan Allah, dia sangat mencintai majlis ilmu. Setelah mencintai majlis ilmu, dia sangat-sangat berusaha untuk mengamalkan ilmu yang dia dapat. Ini kekuatan. Sebab itu kita kata ilmu tanpa amal sia-sia, amal tanpa ilmu sesat.
Ini pun kekuatan. Sebab itu kita dari segi keturunannya sudah banyak belajar, utamanya belajar solat, belajar puasa daripada ditunjuk cara oleh ibu ayah. Ditunjuk cara oleh ustaz dan ustazah. Macam mana solat. Tapi mereka tak sempat nak cerita secara detail ilmu yang ada dalam solat. Okay, ini kekuatan yang kita nak angkat. Maka kita harus berusaha setiap masa menambah ilmu tentang ibadah kita. Saya nak puasa sunat, pahalanya macam mana? Bukan soal pahala, soal prosesnya, soal syaratnya, soal sahnya. Ini kekuatan keyakinannya. Ada orang belajar dengan ilmu, dapat ilmu tapi ilmu tidak menambah keyakinan. Tanpa dorongan, tanpa sokongan, tanpa tambah ilmu, keyakinan kadang-kadang sulit untuk terhasil. Kadang-kadang ada orang dapat sikit ilmunya, tapi keyakinannya kental. Ini kita kata kalau kita tengok Bilal bin Rabah, calon syurga, walaupun belum mati tapi terumpahnya dah terdengar di syurga. Okay. Baru belajar perkataan konsep ketuhanan yang namanya Ahad. Allah itu tunggal. Dia mampu melintas semua penderaan yang dibuat oleh majikannya yang tidak Islam untuk dia mengangkat kekuatan saya nak jadi orang Islam. Yang dia baru belajar hanyalah Allah itu tunggal. Allah itu esa. Allah itu satu. Sebab itu dia dalam masa dia disiksa ataupun didera, dia jemur, dipanah, dia bawa batu berat dan sebagainya itu, dia tidak lepas menyebut Ahad, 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 Ahad. Allah itu tunggal. Dengan satu ayat ini, dia menebalkan keyakinan setebal-tebalnya. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Sama juga mengapa Sayyidina Abu Bakar itu tarafnya, kedudukannya paling tinggi selepas Rasulullah. Okay? Sebab itu kita nak bangun. Sedangkan ibadahnya tidak banyak sangat. Dia masuk Islam umur 30 lebih. Kemudian dalam masa yang tidak, puasanya hanya 9 tahun. Kita puasa puluh-puluh tahun. Tapi kekuatan apa yang ada pada Sayyidina Abu Bakar sehingga dia mampu menyerahkan seluruh hartanya, berkorban jiwa raga. Okay? Walaupun umurnya tua sikit daripada Rasulullah. Maka dia tetap meyakini bahawa apa yang dia pilih itu adalah benar. Walaupun ayahnya ketika itu belum lagi beragama. Ayahnya tak ikut. Okay. Ayahnya tidak lagi memeluk Islam ketika Sayyidina Abu Bakar menjadi orang kanannya kepada Rasulullah. Ini kekuatan-kekuatan. Sebab itu, kekuatan yang nak dibangun, keyakinan. Sayyidina Abu Bakar, keyakinannya kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah, artinya imannya, tauhidnya, kekuatannya meyakini adanya Allah itu, kuasanya Allah itu, Maha Agung Allah itu. Dia tahu nama Allah, tahu kuasa Allah, tahu apa kekuatan-kekuatan yang Allah bagi, dan meyakini dia akan berjumpa Allah. Allah menawarkan syurga, Allah memberikan juga pengetahuan tentang neraka. Maka keyakinannya inilah yang membuatkan Sayyidina Abu Bakar menjadi orang paling istimewa, paling penting. Sebab itu kita katakan, kekuatan kalau kita timbang seluruh penduduk dunia ini di satu pihak dan imannya Sayyidina Abu Bakar di sebelah lagi, maka lebih berat imannya Sayyidina Abu Bakar. Kerana apa? Keyakinan. Ini yang kita nak buat, ini yang kita nak ingat, ini yang kita nak pasak dalam diri ini. Sejauh mana aku yakin Allah akan tolong aku. Sejauh mana aku yakin Allah tengok aku. Sejauh mana aku yakin aku akan berjumpa Allah. Macam mana aku yakin Allah akan bimbing aku. Ini kekuatan. Sebab itu kita kata niatkan seluruh ibadah kamu semata-mata kerana Allah. Bila Allah kata pertolongan Allah itu dekat, minta, siapa minta aku bagi. Maka hari ini, pagi ini, maka
Sebab itu kita katakan kekuatan-kekuatan yang ditunjangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa di Mekah bukan keyakinan yang lain, tetapi keyakinan adanya Allah, esanya Allah, hebatnya Allah, agungnya Allah, maha besarnya Allah, maha pemurahnya Allah. Sebab itu sahabat mampu dan sanggup dengan penuh rela kerana Allah berhijrah ke Madinah.